tá an co-olaf Meidhbhín í Úrdail is scoil na Gaeilge an léon Celtic agus an bhéalairis a gláiste allscoil bhleá clia tá sílinn stúdio bhleá clianiuh mar go bhfuil siach leabhar nó Phádraig ó Laoghaire an Irish scholar from Béra lédianaí agus sí Meidhbhín an túdar há an leabhar áirithe seo fáiltas fitheróta Meidhbhín. Cur mí maithagad a Helen. Phádraig ó Laoghaire Bhí sé a hanslam go bhuiris an leabhar le fichint agus le Richard go tappaig, más go tappaig héanaige a Meidhbhín agus an túntas is mó bhaineann leis leabhar san ná an Meidhbhí diantaige fearr ná bhaid fiú ní bhain sé amach an 7 bliana fichead fiú bháin. Cailleach anna óga na duine. Tá ceartar fad go a Helen fear bathe a dhéon annach chuid fad san na Gaeilge laistigh de 5 bliana. Hasna sé fáilsiú sim líon a 8 an nócha an chiad eisteigh bailúcháin seanokol agus lean sé de bheith fáilsiú san go ceann 5 bliana agus is sé an saothar is mó is socha cáil a hánig ná an leabhar scialaíocht chuige mún a héan. Agus déidir me héan mar bhí sé geiste go Phádraig rá imleabhar eile bhí an obair tosnaithe tá sé sin ráiteige na chuid agus go raibh sé geiste líamach rá imleabhar eile scialta bialaidiis a bhailibh sé le hinis víra. An dúhiigh sin le hinis féra agus is móbáta chluismid scialta féin a caintóirí brácha Gaeilge a bhí an san le hinis féra cíl chatírin na hín sí mar saolaíoch Phádraig ó Laoghaire hénig. Saolaíocha an san a 8 agus 7. Cén chu síos an fá a déobh san tíre a Meidhbhín maidir le úmpar tanganda sa tréimhse sin? Well, bhí an tanga á chur le nó le tríomh ag pobl víra ag an nám le lín óige Phádraig ach agus an méid sin ráite gom bhí anna heist go dó a bháthir máire a chain nó máire chéin mar a tugtaíise ní ualachain. Bhí de heist ar sin bhí an cháilise mar chaintóir mar rinne na caintóirí bhreathe Gaeilge ag an nám agus níor leabhar máire riamh focail bearla le na chlán. Bhí an duine dhéag ar fad sa chlán de bé Phádraig an dar duine a bóige sa chlín ach láirsí a gcónaí an Gaeilge lena clín agus tá a heist sin le fiscint I Phádraig féin sé sin le rá go raibh dul na tangan go smur ann ach gur hiig sé an son ar a bhí sé fása níos go raibh sais ólas níos ólaíoch fémar a ddíorfa a chur ar an Gaeilge féin. Mar sin bhíon an Gaeilge féin a tep lena óige agus stócha tuisc gur mar sin a bhí is mó fós buhím le siúd tógant ar an ólas a bhí go féin ón gléamháin ar a deangan. Se ach ní fláid nó go raibh sí an bobbal, bhí sí gan na bháthir mar hampla mar sin seans go raibh sí gan na lúin I chuig rimis go lífa ach go méidir go rádar túr cúlde fé mar a chiimiid an áitina mór dímpla rint le haineh. Tá ceartar fadagat agus bhí chomacíanna a Helen fós hénig lena lín tradiisiún analáidir scialaíochta agus tradiisiún analáidir áránaíochta sa cheantar agus sin chudan den obair a bhailibh Phádraig féin chomacíanna sé sin gur hastig weag dáiríh irid a bhailú agus a béidir dá mar go raibh agalair go nimóch an tairsan ar fad fémar hí an tafir. Fémar a gimmick nach chuúnta an tuiscinnti bhí géir a gúram. Bhí sé na chónaí saolaíoch na hín sí hí a gíl chatíran agus bhí sé ina bhanatar agus an bhúnteoir cúnta an san sa taobh san tíre ar feictéamh sin a raibh. De bhí sé chuise go dtíon scoile áitiúla gílmhicáin agus is an son a bhí sé go bud mar bhanatóir mar a dúríis agus in éidir na nachtóiríon son fostaíocha mar bhúnteoir cúnta agus bhí sé go bud an son go dtí an níon deireanna bliana a 8 an nócha ceithir agus is an son íon sin cinenne mar go raibh na hifiricha a titim go túh go bhheacha sé nar a bhéon iachan suasa go héin mar bhúnteoir cúntan son agus íon sin cinenne eistú go ble lia agus hosna sé mar bhúnteoir I ríis mar bhúnteoir cúnta I scoil na móchalí I dtír an núis ar an 7 lád a bhí anir 8 an nócha cúig. Cad féin ara an taisiúd ar leat go ble lia a Meidhbhín aber an
raibh tunchar a dtíine eile an taistú san na dhéanamh dóileat nó aber bhí trocht go ben stairi bhí acu ná imirce go America go dtína stáitianta he fémar bheith cotianta ins na héanáit in éar na héan na gnám. Cad féin ar go túd féh le líon dóileat? Well, bhí sé gceist go héndal imirce chomáonn sé bhí sé cuioine bhir mar go raibh bete hálas sé astrú siar go medice in na 8 ach bhí leis de heist bhaintear bíar agus speisialtha im le lia. sé sin rá caithmíd cuioine bhir inis hean go raibh 6 glóiseach na teangan a bailú chuatha I dús aber mis na 8 agus mar sin agus bunaíomh gan áras chun na Gailne in 8 trí agus bhí 6 bla lia de farrá I lá an aananig an son dóibh son go raibh sim sa teangan acu. Nú go dain féin bhí Phádraig féin a chuoine bhir eistú go caiir chorcaí leis da ducach an deis ina seo rudnar hánig. Ach bhí teangálacha tíad fáráige im le lia agus bhíidir a tachantéir, techt go ble lia agus bhíidir árális dá ducach go meach mí fáil rimis agus go dain féin bhí de heiste péisciil é tuisc féan amsan go raibh chudmha feilsehéige in idir leir na Gailne chuir a gás. Mar sin de bhí anna hí me go luch na Gailne im le lia fear dá hórt a bheith na measc agus bhí an dóchas agus son go gúideach sé go mór le glóiseach na teangan trí chéile I tasnú im le lia agus an son le hanú amach agus is mar sin a bhí. Mar sin féinrá an dóileat féinrá agus go móg sé go ble lia. Hochtíag san nach a cúig, go raibh chuid bhór, hí a chuid nach mór bailithe an raibh. Níor bhnach an san, aber an támáil na bhí sé me le cléadal isteach stadéir fémar chuise ins na leabharlainn agus sa bhailúcha nach le chéile. Bhí is bhailúch sé nach mór bailithe I mí a féinrás an raibh. Bhí chudmha bailithe agus bhí chudmha fós dar leis héin le bailúige ach tá ceartar fada go tuisgur eistigh sé go ble lia, chláraigh sé leistigh de heachtaní mar léthóir I leabharlann acad a bhréagan na héireann. Agus leabharlann álann na sehí sin fós an uamh agus áit bhrá hiúin chun líamach ar a chudéibire agus sin go dtíidir dhéon sé mar fénám aber míist bhí na scialta bailithe de scialaíocht chuig go mún agus bhí a chumas an son ciúnas na leabharlann sin a úsáid chun líamach ar nótaí cuimseacha teangan atá sa leabhar in an leabhar agus faointe anna háchtach a sehí sin de Gailin bhíar a trí chéile. Ach deirí leis a helen leistigh de reimpmíana hí an leabhar san olah chun dulchan na chlóte I mí na belhanne a 8 an 9. Bhí sé sin dochreite, aber cha sé nuair ná raibh sé I múine ar scoil agus nuair ná raibh sé freistal ar chrunnithe is a stigil leabharlann an acadamh a bhíoh sé a gobar an go dúrachtach an tamar fad. Búntach an duine. Má sean ar a ghéich míad ar an séhar san scéalaíocht chuig mún, tá gon gur bhfuil tagart déanta go do bhéirsaíocht, do ránta a chúmse, do ranta bhailise, do hanocail bhailise, agus do ocail agus do héirmaíocht a bhí coitianta sa chainte meas na muintere. Ach na an leabharsa scéalaíocht chuig mún a bhí bhín. Cad ann, cad a bhí, caint sa scéalta bhailise? Scéalta bealairis don chud is móban in siad leis an saoil eile. Agus go bunúsach as tócha go dtíon leach ón saoil so go dtíon saoil eile uaireanta tuis go tasdaon weig dolan son chun leanán a aimsúiríis nó I gcuine bhthóla go minic ach is an sonna bhíon 6 achtaríocht os nádúra agus tarlaíonn nithe os nádúra nithe anspíanta más meile don té don leach agus an son filan an té ar neis ar an saoilsa. Sin sníad na mótífan atá annach tíanta péisciile ins na scéalta rómánsaíochta Gailne agus tá siad san le fáil ins na scéalta bealairis a dail siad Phádraig in sa leabharáis sin agus ní mis le marrá helen go bhfuil ceanna bháinna copáidí nódálaigh tá an téama ceanan céanna an sanna atá is sianna an th padar ach go raibh Phádraig rimis sé sin go raibh an téama céanna tá sé inste ar áileacht ar fad in sa scéaláir sin a bhailibh Phádraig I míra. Mar sin bhí agus Úrdail helen tugann sé anna léironn sé anna ómós ar fad dóibh súd a thug na scéalta son dó. Agus bracan sé síos na scéalta fémar a chóla sé iad. Bhí sé sin anna háchtach dá ná chuireach sé isteach ná amach ar éon áur a bhailibh sé. Agus bhí sé sin an féin nach a tíanta chomá. Níor dhéann sé éon ghlantachán más meile nó éon agur hóireachta. Se. Beidir go mar leis nathir pedar bátaí go níonach sé ábhar glanar a chud cainte. Bhí le ráige fé ócáidí an raibh Phádraig a láthir I gorcaig bátaigh in stoilm. Tá ceartar fada go thug Phádraig léachtar na háráin rá
agus ní raibh an tair Pádar sásta néchar a néchar mar réalar sin agus bhí sé caint chlachar an áid agus gur cheart gombeach is fisach an óthaig a Phádraig agus a lehéid a caint chalíní agus bhuacha líomh a damta chéile agus mar sin dó agus tá tafad de sin agus pléméis sin sa leabhar chomá chéanna ach dar lem go léiríonn sé sin rá hasamh ag súla ag bert a bhí anna lánach ag an nám ag nuiseocht na teangan. An saoil tuata, beidir agus saoil na haglaise nó istócha nó sa déireann tú ní a bhéan agurthóireacht a dhéanamh go Phádraig fé mar a bhíon tólas sa techaige bhí sé á roinnt. Mar sin iad na scéalta. Rudaile a chím sa leabhar nó filíocht a bhí cumthaige. Chun síon fáchar síos ar chu dáanta? Well na dáanta tá rá hort diaad farrá tá na dáanta politiúla a chuirn síos ar híos na tíre agus an taobh sin a bhí go hanna láidir ins na dáanta san a gimpí go sérófií an tír ach an san tantaíomh persanta mar fear bethe a bhí drochláinte a go hafa héil caiileh den etine ach bhí sé ní raibh an tláinte go maithaige heilena go hafa héil agus is dóilm go bhfuil an stampa san le fiscint ins na dáanta persanta a chúmse bíonn sé machnamh ar rudaí anna allsúnta diaad farrá sais cáraimíd agus cad a bheith an andúin agus conas is cartún ar saoil a chahabh, conas is cartún daileáil daoine agus mar sin dó. Mar sin lí agus diaad farrá trúbhéilech leis uaireanta bhfuil is a go. Nó si den tú bhí saoil trúbhéilech ige cailchas a raibh sé 6 mbliana fihead ach fós sé agus Salich leanamh dóibh dá bhain chéile agus é hénig Ellen Néil nachcha. Agus cailech an leanamh agus san cailech Phádraig. Go dtíireach é, saoilíomh blánaid bhagad go bleiclí a bhíidir in na gcónaí rá manis agus bhí saoilíomh blánaid meitheamh na bliana a 8 an 9 agus cailehí siúd cúpla mí níosan de sé hí nuanda ar an láirhí dhearafóid agus caicís níosan san a caileh Phádraig agus saolaigh gur chuir an bhean Éilín ben óg ní raibh seachas ins na fétí lotha gur chuir sí a leanamh agus a fear laistigh de chaicís agus bhí sin an son an cuanamach a hógann a héin amach go America agus tá scéal eilen son ná éiglum a rianna I gceart fós ach bhhailm dal sa trosan chuma. Bheith sé spéisiúil na bheith. Mar sin míábhrach go leor an son na focail bhí sa féchant agus nílmach Hamid Ritchie go leor a dí sa leabharsa inniuh Meidhbhín ach beag deise go pédaine go mé an táile chun Laoghaire é léamh gceart. Na focail a bhí bailithe cheapasgrad an spéisiúil féchantir rudaí ar nós ceann ar lumhénig ná léithedú a luis. Sé sin go dtí dead a héil ná ruthach leití léithedú a luis ní cholaíomh ceansan. Agus bhí ceannaige smíradú I bhuidig. Sé sin le rá rud a bhchan anna bh fad ná cífagadú smíradú I mí fára. Smíradú I bhuidig. Ceapasgraf sé sin go hálinn I fadaige. Ach ceannas rud bhí agus bhí sé chuitianta tá timppla ná gaimse rum. Bhí bhir an hentain is dúigh sé gaimse rum. Agus nach nuchuige Phádraig ó léide hí sa mér agus dúirt nach cún go náití éisin nar ath cainteanna agus nachanna caintear go chéanna I gorcaíine agus a bhí méra. Gandát agus bhí Phádraig an láidir go gurich sé nótaí teangan le éonrad a chu sé gló agus bheas gur meach seanna úsáideach go háir dóis son go bhfuil sim sa teangan acu go bhíad fhí díirech fiachant ar an áráir sin mar sin chuir is siad sanna dul a bhí chéile in agus sin le agus tá nachanna cainte pléan sé focail éanair frásaí tá bailúchan bre seanachil ag chomá chéanna agus tá an áras trasnaí a láirithe bheitfasú leis gan dát go meach anna go meach trasnaíil idir ghail an bhíara agus gail an bhús grí mar hampla rud atá agus ach fós hénig tá nithe in íorthar daoinech a bhí go Phádraig féin ina chuite gailanna chomá chéanna agus tá nithe sin pléite gom in san agus sin na héan an son sa leabhar. Anna spéisiúla sa stócha an té a gimíana sa saoil go lua is cás trúbhéilechad ach nar a chinú cad bhíon fácan na nígacha ní flánagrah seanna dhíhalach agus an tláinte tepéid I ddíra a chu débre churig sí agus a chinú go meach rodéigint go maireach rodéigint I gcuoine agus tá sun tucha stócha chun cí na gutsa inis Meidhbhín I méid seola ar I leabhar san nó bhfuil leihananta na seoltaí
an árníige gin nó cunas mar a bheith. Well, le cúnmh dé big seola agus an chiadrá bheith gomsa go persan a gan áras ná i míra a achbáire agus le cúnmh dé ar oglin sin dhéanamh ina mecht aimimsere agus gandát le cúnmh dé an sam le lí mar a bhfuilm silonna fé láthir agus fós ach cinnte tá sé géist go meach seola agus be an tólas an son scatfar an tólas an ná trátha hélen. Anna bha agus ceangalar lethe go leis an déir san tíre a héin go persanta mar sin ní flóir nó bhí dúla go san ábhar an géad lá. Ó a bhí agus is cinna maithir gcónaí bhíoh sé caint go minic ar fád tá muintir bhíar anna bhórálach sé an lecht áitiúla cathe Phádraig ó Laoghaire agus nuair a hosnaí san sanna póirseáil mé héin bheas ná bheith ach réir eiste ach hanna man díal hí lerán réir leis. Alba cogur bhuiine sanna hásvas agus cai mé léomh gartaní agus bhuiine sanna hásvas na focalach go háirithe agus na líocht ó Phádraig ó Laoghaire agus an misneach a bhíige bheolalat bóla leis sinniuh dámaireach sé. Bhí hín hamid anna bhaochta as an leabhar thuairt chuin agus an scéal dhéantin túin agus le cúnmh dé beag deise go dtíine teachtar an leabhar san Phádraig ó Laoghaire an Irish Scholar from the Beara Peninsula le Meidhbhín Úrdail buchas ó chrílet gur míle maithagad. Gur míle maithagad sa Helen. Ardbhean buchas chomáile chunamach chunagáin Cháraglín an sun le stúdio bhla clia.